מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא זיבן שורות פון אויבן. מתיב רב הונא בריה דרב יהושע, פרעגט רב הונא בריה דרב יהושע אזא סארט קשיא, הפסח שעברה שנתו ושחטו בזמנו לשמו, איך האב א מענטש, ער האט געהאט א שעפעלע אינדערהיים, ס'איז אים געבוירן אינמיטן אדר א שעפעלע, טראכט ער זיך, געוואלדיג, כ'וועל נעמען דעם שעפעלע, כ'וועל עס מקדיש זיין, דאס גייט זיין מיין קרבן פסח. יעצט קומט פסח, פאר עפעס איז געשען, למעשה האט נישט געברענגט דעם שעפעלע, בלייבט ער דא מיט א קרבן פסח, איז יעצט אריבערגעגאנגען נאך א יאר, טראכט ער זיך ווייסט וואס, כ'האב א קרבן פסח, געוואלדיג, כ'וועל דאס יעצט נעמען דעם יאר, כ'וועל עס ארויפברענגען אלס קרבן. יעצט די פראבלעם איז, די הלכה אז יעדע קרבן פסח מוז זיין אלט ביז צו א יאר אלט, יעצט היות דער שעפעלע איז דאך שוין געבוירן אין אדר, איז דער שעפעלע שוין עלטער ווי דאס, איז דאס איז זיכער נישט כשר פאר קרבן פסח. איז וואס געשעט מיט דעם שעפעלע? טוישט זיך דעם קרבן פסח פון א קרבן פסח און ס'ווערט א קרבן שלמים. איז יעצט קומט דער איד צום כהן און מיט זיין קרבן שלמים און ער זאגט אים רב כהן, דא האסט א קרבן מאך מיר דאס אלס קרבן פסח. איז די שאלה איז יעצט, האט יעצט קאליע געמאכט דעם שלמים, אדער זאג איך ניין, דו האסט למעשה גע'שחט'ן א שלמים וואס איז געווארן א פסח, אבער למעשה פסח קען עס נישט זיין, איז דאך נישט ערגער און ס'בלייבט א שלמים. נאך א שאלה. וכן השוחט אחרים לשם פסח בזמנו, א ענליכע פאל, דאס הייסט, איך קום מיט א קרבן שלמים, צו איך קום מיט א קרבן חטאת, א קרבן עולה, וואס זאל נאר זיין, און איך גיי צום כהן איך זאג אים, דא האסטו דעם קרבן, דאס וועט זיין מיין קרבן חטאת, דאס וועט זיין מיין קרבן פסח. איז די שאלה איז יעצט האט ער קאליע געמאכט מיט דעם וואס ער האט פריער געהאט, אדער ניין דאס האט ער נישט קאליע געמאכט. איז רבי אליעזר פוסל ורבי יהושע מכשיר. רבי אליעזר זאגט ס'איז פסול. רבי אליעזר מאכט א קל וחומר. ער זאגט אזוי, מה דאך א קרבן פסח, וואס באמת אז דו צונעמסט א קרבן פסח איז עס דאך א שלמים, קען איך נישט מאכן פון א קרבן פסח צו א שלמים, דאס הייסט איך קען נישט אריבערברענגען איין קדושה און מאכן פון דעם א צווייטע קדושה, און די זעלבע זאך פארקערט אויך, אז איך האב א שלמים, קען איך נישט מאכן פון דעם א קרבן פסח, און וועגן דעם די גאנצע זאך איז פסול. אז דו האסט גענומען דיין קרבן, האסט געמאכט פון דעם שלמים א קרבן פסח, האסטו קאליע געמאכט. אזוי ווי א פסח קען איך נישט מאכן צו א שלמים, קען איך נישט מאכן א שלמים צו א פסח. איז אז דו האסט עס יא געמאכט, איז דיין גאנצע קרבן פסול. מה שאין כן רבי יהושע מכשיר ער זאגט ניין ס'איז יא כשר. זאגט די גמרא, טעמא בזמנו, די גאנצע טעם פון רבי אליעזר איז, וויבאלד עס שטייט אויף ערב פסח, און דאס ווייס איך קלאר, די דין פון רבי אליעזר איז נאר בערב פסח, אזוי ווי ערב פסח קען איך נישט נעמען א קרבן פסח און טוישן צו א צווייטע זאך, קען איך נישט טוישן א צווייטע זאך צו א קרבן פסח. אבער הא שלא בזמנו כשר, אבער אויב דאס איז געשען שלא בזמנו, לאמיר זאגן אינמיטן יאר, א מענטש האט א קרבן, האט א שלמים, האט א חטאת, האט א עולה, און ער זאגט אויף דעם הרי זה לקרבן פסח, און ער גייט עס יעצט שעכטן, לאמיר זאגן אינמיטן יאר, פורים גייט ער דאס טון, אויב אזוי דעמאלטס נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם איז נאר אויף פסח, אבער אינמיטן יאר, דעמאלטס נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, ואמאי, פארוואס? נימא הואיל ובזמנו פוסל, שלא בזמנו נמי פוסל, אונז האבן דאך פריער געזאגט, רב חסדא איז אויפגעקומען מיט א חידוש, רב חסדא האט געזאגט, דעם געדאנק פון הואיל קען איך נוצן ווען ס'קומט ארויס א חומרא דערפון. אזוי האבן שוין פריער דערמאנט, מ'האט געהאט די כהן האט באקומען א קרבן פסח צו שעכטן, נעמט ער דעם קרבן פסח, ער מאכט א שחיטה, געוואלדיג. אבער האט אינזין אז די זריקה, דאס גיי איך מאכן פאר חברה ערלים, איך וויל זיי זאלן אויך האבן עפעס א שייכות צו קרבן פסח, איך האב רחמנות אויף זיי, איך וויל זיי זאלן אויך האבן א חלק דערפון, און די זריקה גיי איך מאכן פאר זיי. האבן געהאט א שאלה, גייט עס קאליע מאכן אדער גייט עס נישט קאליע מאכן? ווי רש"י האט שוין געזאגט, מען רעדט דארט זיי זענען נישט מנויים צום קרבן, אויב אזוי קיין שאלה פון ערלים האב איך נישט, נאר מיין שאלה איז געווען, האב איך דא נייע מענטשן וואס זענען זיך מצרף צו א קרבן, איז דאס א פראבלעם פון שינוי בעלים? איז קומען רב חסדא זאגט רב חסדא יא, ס'איז א פראבלעם פון שינוי בעלים. הגם בעצם שינוי בעלים מוזן זיין מענטשן וואס קענען האבן א שייכות צום קרבן, און זיי זענען דאך ערלים וואס ערלים האבן דאך נישט קיין שייכות צום קרבן, נאך אלץ דא זאג איך אז ס'איז יא okay, און זיי גייען מקלקל מאכן דעם קרבן. הואיל ווייל זיי קענען זיך פאררעכטן, זיי קענען דאך יא האבן א ברית, זיי קענען זיך גיין מל'ן, מיט דעם וואס זיי מל'ן זיך ווערן זיי יעצט צוריק ביי א חיוב פון קרבן פסח, קוק איך זיי אן כאילו זיי זענען מענטשן וואס שטערן דעם קרבן. קומט אויס אז ווען דו האסט געמאכט דא און דער כהן האט אינזין געהאט ביי די זריקה גייט אינזין האבן די ערלים, האט ער געמאכט דא א פראבלעם פון שינוי בעלים, אז דו האסט א פראבלעם פון שינוי בעלים דיין גאנצע קרבן ווערט פסול. און פון ווי אזוי קען איך צוקומען און זאגן אז זיי האבן א חלק פון קרבן? דאס איז נאר וויבאלד איך זאג הואיל. איך זאג הואיל וויבאלד זיי וואלטן געקענט מאכן קיין מילה, אויב אזוי ווערן זיי א חלק און זיי גייען קאליע מאכן דעם קרבן. האט די גמרא געפרעגט, וואס, רב חסדא האלט עפעס פון הואיל? האט געזאגט גמרא יא. הגם ביי יום טוב זעה איך אז רב חסדא האלט נישט פון הואיל, דאס איז ווייל ס'איז געווען א קולא. אבער צו זאגן א חומרא ווען איך בין מחמיר אויף א זאך, זאגט רב חסדא אויכעט, מ'זאגט דעם געדאנק פון הואיל. וועגן דעם פרעגט די גמרא, ס'איז זייער שיין און וואויל אז איך פארשטיי ערב פסח אז איך גיי טוישן פון א פסח צו א שלמים ארבעט עס נישט, איז די זעלבע זאך אז א שלמים צו א פסח גייט נישט ארבעטן. און וואס זאגסטו מיר אבער אינמיטן יאר ארבעט עס יא? זאג דעם געדאנק פון הואיל, אזוי ווי ערב פסח ארבעט עס נישט, זאל עס אינמיטן יאר אויך נישט ארבעטן. זאל איך נישט קענען נעמען אינמיטן יאר א קרבן, איך האב א שלמים, איך האב א עולה, איך האב א חטאת, וואס זאל עס זיין, און גיין טוישן דאס פון איין קרבן צו א פסח, הואיל וויבאלד ערב פסח העט עס אויך נישט ארבעטן. איך זאג דאך דעם געדאנק פון הואיל ווען עס קומט צו א חומרא. אמר רב פפא זאגט רב פפא ניין, שאני התם דארטן איז אנדערש, דאמר קרא ואמרתם זבח פסח הוא, די תורה זאגט אונז ואמרתם זבח פסח הוא, לערן איך פון דעם ארויס, הוא בהוייתו, לא הוא לשם אחרים, די קרבן פסח דאס מוז בלייבן אזוי ווי עס איז, דו קענסט נישט טוישן די קרבן פסח און נעמען די קרבן פסח און ברענגען צו א צווייטע סארט קרבן, ולא אחרים לשמו, און די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, דו קענסט נישט נעמען א אנדערע קרבן א שלמים און מאכן פון דעם א קרבן פסח. אזוי שמועסט אויס בזמנו שהוא פסול לשם אחרים, ערב פסח, וואס א קרבן פסח איז פסול עס צו גיין מאכן צו א צווייטע קרבן, דעמאלטס אחרים פוסלים לשמו, אז דו נעמסט א קרבן שלמים און דו פרובירסט צו מאכן פון דעם שלמים א קרבן פסח, איז עס פסול. אבער שלא בזמנו, אויב דו האלסט אינמיטן יאר, דו שטייסט פורים, דו שטייסט חנוכה, און יעצט ווילסטו דאס מאכן, שהוא כשר לשם אחרים, וואס דעמאלטס קען איך דאך יא נעמען א קרבן פסח, און מיין קרבן פסח זאגן אז דאס איז א שלמים, און יעצט ווערט עס א כשר'ע קרבן. איז די זעלבע זאך אויך פארקערט, אחרים כשרים לשמו, אז איך וועל נעמען א צווייטע קרבן, און איך וועל זאגן דאס איז מיין קרבן פסח, בלייבט עס א כשר'ע פ בלייבט יענע קרבן א כשר'ע קרבן, ווייל איך קען דאך נישט גיין ברענגען יעצט פורים א אנדערע קרבן, איך קען דאך נישט גיין ברענגען פורים א קרבן פסח, איז ווען איך האב געזאגט אויף מיין עולה, איך האב געזאגט מיין חטאת אז דאס זאל זיין א קרבן פסח, האב איך גארנישט געטון, און ווייטער איז מיין קרבן א כשר'ע קרבן. דערציילט די גמרא אזוי, רב שמלאי אתא לקמיה דרבי יוחנן, רב שמלאי איז געקומען צו רבי יוחנן, אמר ליה האט אים געזאגט, ניתני לי מר ספר יוחסין, איך וויל, גיי מיך אויסלערנען דעם ספר יוחסין, ס'איז געווען ברייתות וואס האבן מסביר געווען די פסוקים אין דברי הימים. אמר ליה, האט ער אים געפרעגט, מהיכן את, פון וואו קומסטו? ער האט זיך געוואלט ארויסדרייען, ער האט נישט געוואלט אויסלערנען די גאנצע ספר, האט אים געפרעגט, מהיכן את, פון וואו ביסטו? אמר ליה, האט ער אים געזאגט, מלוד. איך קום פון לוד, אזוי זאגט מיר רב שמלאי. והיכן מותבך, וואו דיין געבורטס הויז, ס'הייסט וואו וואוינסטו, וואו לעבסטו א גאנצן יאר? זאגט ער מנהרדעא, אין די שטאט נהרדעא. אמר ליה, האט ער געזאגט, די הלכה איז, אין נידונים לא ללודים ולא לנהרדעים, די הלכה איז, מען טאר נישט אויסלערנען ספר יוחסין, נישט מענטשן וואס קומען פון לוד, און נישט מענטשן וואס קומען פון נהרדעא, וכל שכן דאת מלוד ומותבך מנהרדעא, און כל שכן דו וואס דו ביסט געבוירן אין לוד און דו וואוינסט אין נהרדעא, דו האסט אלע חסרונות אין דיך, דיך אזא איינער ווי דיך קען מען נישט אויסלערנען דעם ספר יוחסין. כפייה האט אים געצווינגען, האט אים געפגר'ט, ואצי, און ער האט אים געזאגט, ווייסט וואס, איך וועל דיך אויסלערנען. אמר ליה, אבער האט רב שמלאי אים געזאגט צו רבי יוחנן, ניתיניה בג' ירחי, איך בעט דיך, לערן מיך עס אויס אין דריי חדשים, די גאנצע ספר יוחסין, לערן עס מיך אויס אין דריי חדשים. שקל קלא, פסק ביה, האט רבי יוחנן גענומען ערד, האט עס געווארפן אויף אים. אמר ליה האט אים געזאגט אזוי, ומה ברוריה דביתהו דרבי מאיר, מה דאך ברוריה, וואס זי איז געווען די ווייב פון ר' מאיר, בתר דרבי חנינא בן תרדיון, די טאכטער פון רבי חנינא בן תרדיון, דתניא, וואס אונז האבן געלערנט אויף זי, תלת מאה שמעתא ביומא, זי האט געלערנט יעדן טאג 300 סברות, 300 ברייתות, מג' מאה רבוותא, פון 300 רעבעס, פון 300 פארשידענע מענטשן, האט זי געלערנט 300 מימרות יעדן טאג. ואפילו הכי, לא יצתה ידי חובתה בתלת שנין, האט עס איר גענומען דריי יאר צו לערנען דעם ספר היוחסין. זי איז געווען אזוי קלוג, זי האט געקענט ארייננעמען אין זיך 300 פארשידענע מימרות פון 300 פארשידענע מענטשן. און נאך אלץ צו לערנען דעם ספר היוחסין האט זי גענומען דריי גאנצע יאר. ואת אמרת בתלת ירחי, קומסט דו צו מיר און זאגסט זאלסט לערנען פאר דיך אין דריי חדשים? זאגט אים ווי איז שייך אזא זאך? כי שקיל ולא אזיל, ער האט פארשטאנען אז דאס איז נישט במציאות שייך, אבער כי שקיל ואזיל ווען ער איז אוועק געגאנגען, האט אים געזאגט אז אמר ליה האט אים געזאגט, רבי, מה בין לשמו ושלא לשמו, לאוכליו ושלא לאוכליו, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, אונז האבן געלערנט אז די הלכה איז ווען איך נעם א שעפעלע, איך גיי עס מקדיש זיין, אבער איך גיי עס מקדיש זיין שלשמו ושלא לשמו, אזוי האט מען שוין געלערנט אין די גמרא דף ס', איך מאך עס לשם פסח, און שפעטער טוישט די כהן ניין, ס'איז לא לשמו, ס'איז לשם שלמים. האט מען געזאגט די הלכה איז אז ס'איז פסול. אבער האט מען געלערנט פארקערט אויכעט, אויב איך נעם, געלערנט אין נעקסטע משנה, אויב ס'איז לאוכליו ושלא לאוכליו, איך האב אינזין איך מאך די שחיטה פאר מענטשן וואס קענען עסן און מענטשן וואס קענען נישט עסן, דאס הייסט איך האב דא א חבורה פון געמישטע מענטשן, אויף דעם האט מען געזאגט ס'איז כשר ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. פרעגט ער וואס איז די חילוק? פארוואס ביי ווען ס'קומט צו לשמו מיט שלא לשמו זאגסטו עס איז פסול, און ווען איך האב עס אינזין לאוכליו ושלא לאוכליו דעמאלטס איז עס מותר? אמר ליה זאגט ער אים אזוי, הואיל וצורבא מרבנן את, וויבאלד ביסט דאך יא א חשוב'ע איד, ביסט א תלמיד חכם, טא ואימא לך, וועל איך דיר גיין איך וועל דיר מסביר זיין. זאגט ער אים יעצט פיר פארשידענע חילוקים. זאגט ער אזוי, לשמו ושלא לשמו, פסולו בגופו. ווען איך זאג אויף א בהמה, דאס איז לשמו, און איך טויש שפעטער שלא לשמו, פשט איז, מיט דעם נעם איך עס ארויס, איך מאך א פסול אין דעם גאנצן גוף פון דער בהמה. איז דאס עפעס א שטארקע כח, איך מאך א פסול אין די בהמה. מה שאין כן לאוכליו ושלא לאוכליו, אין פסולו בגופו, די פראבלעם ווערט נישט אין די בהמה, דאס איז א נארמאלע קרבן פסח, נאר וואס די מענטשן וואס דארפן זיך מצרף צו זיין צו דעם, זיי זענען די פראבלעם, און דאס מאכט א פראבלעם אפשר זאל עס נישט קענען שעכטן, אבער די מציאות אין די בהמה, ס'איז גארנישט פאלש מיט די בהמה. נאך א זאך, לשמו ושלא לשמו, אי אפשר לברר איסורו, איך קען נישט גיין מברר זיין וועלכע חלק איז יא לשמו, וועלכע חלק איז נישט לשמו. מה שאין כן לאוכליו ושלא לאוכליו, אפשר לברר איסורו, איך קען דאך זען, וועלכע חלק קען איך זאגן די אונטערע חלק דאס איז פאר מענטשן וואס עסן נישט, און די פאדערע חלק פון די בהמה קען איך זאגן דאס איז פאר מענטשן וואס עסן יא, דאס הייסט איך קען מחלק זיין אין די בהמה, אז איך מאך לשמו און שלא לשמו, קען איך נישט מחלק זיין וואס איז יא וואס איז נישט, אלעס איין גרויסע בהמה. נאר ווען עס קומט צו עסן קען איך זאגן, די חלק איז פאר מענטשן וואס קענען עסן, די חלק איז פאר מענטשן וואס קענען נישט עסן. אדער ווי רש"י ברענגט א צווייטן פשט, אז מענטשן קען איך זאגן, אז ווען ס'איז געווען שלא לאוכליו, קען איך זאגן קוק הער, לאמיר עס נישט געבן פאר די שלא לאוכליו, מ'וועט צוריק געבן זייער געלט וואס זיי האבן דא געוואלט מאכן, זיי האבן דאך געוואלט האבן א שייכות, מ'וועט זיי צוריק שיקן מ'וועט זאגן ענק קענען נישט האבן קיין שייכות דא, און מ'וועט נאר געבן דעם שעפעלע פאר מענטשן וואס קענען עסן, איז הדר הדבר למפרע אז די גאנצע קרבן נאר געווען פאר מענטשן וואס קענען עסן, וועגן דעם ווערט עס נישט אסור מיט דעם וואס איך האב אויך אינזין מענטשן וואס קענען נישט עסן. אבער שלו ולשלא לשמו. דאס איז דאס איז די צווייטע זאך. יעצט נאך א זאך, די דריטע זאך זאגט ער אים, לשמו ושלא לשמו, ישנו בד' עבודות. ביי יעדע חלק פון יעדע עבודה, דאס הייסט סיי ביי די ביי די שחיטה, סיי ביי די קבלה, סיי ביי די הולכה און סיי ביי די זריקה, אז איך האב אינזין אז איך מאך דאס שלא לשמו, at any stage, פון איינע פון די פיר זאכן, מאך איך קאליע מיין קרבן, זע איך אז דאס איז עפעס א גאר א שטארקע זאך. מה שאין כן לאוכליו ושלא לאוכליו, ווען איך האב אינזין וועם איך וויל עס געבן צו עסן, אינו בארבע עבודות. די מינוט וואס איך בין אדורכגעגאנגען די שחיטה, שפעטער וואס איך האב אינזין מאכט נישט קיין שום חילוק, איך קען אינזין האבן וועמען איך וויל ווען ס'קומט צו לגבי די זריקה, איך קען נישט אינזין האבן וועמען איך וויל ווען ס'קומט לגבי הולכה, עס וועט נישט קאליע מאכן. דאס הייסט זעה איך אז ס'נישט אזא שטארקע זאך ווי לשמו מיט שלא לשמו. נאך א פערדע זאך זאגט אים, לשמו ושלא לשמו, ישנו בציבור כביחיד, אז איך האב א קרבן ציבור וואס איך ברענג, און איך טראכט, די קרבן איז נישט פאר די קרבן נאר איך טויש די קרבן, איך מאך פון א חטאת א שלמים, האב איך קאליע געמאכט די גאנצע זאך. אבער לאוכליו ושלא לאוכליו אינו בציבור כביחיד, דארט נישט דא קיין שום פראבלעם. פארוואס? ווייל אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, אז די מינוט וואס איך נעם א קרבן ציבור פשט איז דאס פאר יעדעם איינעם, איז ווען איך האב אינזין דעם איך האב אינזין יענעם, דאס מאכט נישט קיין חילוק אין די קרבן. איז זאגט ער אים זעסטו פון דא ס'דא פיר חילוקים לגבי לשמו ושלא לשמו וואס דאס איז אסאך מער חמור'דיגע זאך, ווי ווען איך זאג אויף א זאך לאוכליו ושלא לאוכליו, וואס דאס איז א שוואכע זאך א שוואכערע זאך, וועגן דעם איז עס ווייטער כשר. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, פוסלו בגופו ואי אפשר לברר איסורו, די ערשטע חילוק מיטן צווייטע חילוק וואס ער האט געזאגט אז שלא לשמו איז א פסול אין די גוף, און שלא לשמו איז א זאך וואס אי אפשר לברר איסורו, חדא מילתא היא, דאס איז איין זאך, זאגט ער דאס איז נישט קיין צוויי פארשידענע טעמים, נאר דמה טעמא אמר פסולו בגופו, פארוואס ווערט א זאך פסול בגופו, משום דאי אפשר לברר איסורו, וויבאלד איך קען נישט מברר זיין דעם איסור, פשט איז די גאנצע זאך ווערט א אסור'דיגע זאך, קומט אויס אז דאס איז א פסול אין די גוף פון די בהמה. וועגן דעם זאגט ער פשוט, איך בין מסכים מיט וואס ער זאגט, נאר אנשטאט צו ברענגען די פיר חילוקים צווישן שלא לשמו מיט לשמו, מיט דעם איסור ווען איך מאך עס פאר א מענטש וואס קען עסן, מענטש וואס קען נישט עסן, זאגט ער, פיר איז נישט דא, דריי איז דא, ווייל די ערשטע צוויי זענען די זעלבע זאך, און די מקור פון דעם ערשטן זאך איז די סיבה וואס די צווייטע זאך איז. ענדיגט די גמרא צו, אמר רמי בר רב יהודה אמר רב, מיום שנגנז ספר יוחסין, תשש כוחן של חכמים, פון ווען די ספר יוחסין געווארן פארגעסן, איז די כח פון חכמים שוואכער געווארן, וכהה מאור עיניהם, און זייער בליק. זייער בליק וואס זיי האבן געהאט איז שוואכער געווארן. איז זאגט ער נאר דא, אמר מר זוטרא, זאגט מר זוטרא וואס איז געווען די גאנצע ספר היוחסין, פון וואס רעדט מען דא, זאגט ער, אז בין עצל לעצל, צווישן צוויי פסוקים, דאס הייסט נישט צוויי פסוקים, א גאנצע פרק, וואס בעצם ס'הייבט זיך אן מיט די ווארט דלעצל, און ס'ענדיגט זיך מיט עצל, טעונה ד' מאה גמלי דדרשה, האט מען געהאט 400 גמלים זאלן טראגן די חידושי תורה וואס איז דא צו זאגן אויף דעם פרק. פשוט וויל ער ארויסברענגען מיט דעם ווי גרויס ס'איז די ספר היוחסין וויפיל חידושים ס'ליגט אינעווייניג, וואס דאס איז אלעס געווארן זאכן וואס זענען ליידער געווארן פארלוירן איבער די צייטן ווען די קעפ און די כוחות פון די מענטשן זענען שוואכער געווארן.